Щхьэ вгъэузу абдей фыуэршэру фызэхэмыту а дэкӏхэм хотя бы зы носки хуабэрэ зы бэлътоку хуабэрэ мис а главахэм, а щӏалэхэм хуэфшиям хьей. Хотя бы я лъакъуэ псыф хъуам зрахъуэкӏым щыгъуэ фыкъащӏэжынт, уей ди главам мыр къытхуищӏатэм, уей мыр къытхуищӏатэм, жаӏэу. Абдей уей щӏалэжьым, уей мыстым жыфӏэуи фыщытщ. Сыту ауэдэ зыгуэр фымыщӏэ е зы ерыскъы хуабэ абдей ӏэнэ вгъэуву, я нэ-ядэхэр отцепить фщӏауэ мылицэкӏэ сиренэхэр вгъэкӏийуэ щӏалэхэр дывош. Лӏом преступник дэфшура хьэмэ мыстура? Я нэ зышхыжыным хьей, цӏыхуныгъэ фхэлъу дахэ цӏыкӏуу щӏалэхэр дэвгъэкӏ хуиту щыдэкӏкӏэ, я бынунагъуэ къагъэнауэ, я нэ-ядэ къагъэнауэ. Абдей фызэхэувэжа, уей щӏалэфӏу дгъэсам, уей мысту дгъэсам. Вгъэсауэ къыщӏэкӏын вэ? Фи щхьэ фхуэгъэсэжарэт вэ?